Xe'ij kamik kkaj kekab'ij le qab'i'. In nub'i' Dayana Yesenia Chumilmus, le are' ub'i' Jocelyn Yasmín Guzmán López, oj ajtijonelab' rech le tijob'al INEF Fernando Salomón Vásquez Rivera rech le tinamit Santa Lucía Otatlán, kamik oj petnaq chutayik jun nimalaj utzij to'ob'al xa rumal kakaj ke' kan'aj 9 taq k'otom chi'aj chawe. Jas b'i' la'? Catarina Margarita Vásquez. Janipa' junab' la? 58 nujunab'. Jawi' kape wi la'? Waral Santa Luz. La k'ulan la? In k'ulanik. Jas ub'i' le achajil la? Carlos Mus Vásquez. Jas utz kawilo che wa' le tinamit? Utz kinwil le qatinamit porque kxo'm cambiar maj elaq'omab', maj kamsanelab', are la' utz kinwil che le qatinamit. Jas ka'aj la kab'ij le chike ri ajtijab' le kekakunik pa taq le tijob'al? Le kinb'ij chike le ajtijonelab', ajtijab' rech le tijob'al le kik'ut b'a más le qach'ab'al chkiwach le ajtijonelab' porque tajin kasachon kanoq le qach'ab'al. Jas kachakuj jas pa kachakuj la ochoch jas ka la? Le kinchakuj pa le wachoch ronojel keqapatanij la ak'alaab', keqa'n kiwa, kaqa'n qach'ajo'n, kaqach'aj qalaq, are la' qachak oj ixoqiib' pa le qachoch. Jas hora kawa' la? Kojwa' rech nimaq'ab', rech paq'ij, rech enaq'ij. Maltyox. Maltyox. Maj kib'ij.